solong dipu Asia baha portimia ke mangamai pamanahut ake joypen longle pata keron. Derani hang LP school along aki sungpen nang pajok thapusi thanbang ke hoy martining tipen ke Asia phan kachuningri. Longle pata ki pipona puthak karbi rong barim arat ke Asia phan kachuru. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Karbiang long alo kedo an inglong aso tum longle pata dorep nang jipura ke Asia hin pen mangponsi radaphan ake joy pen longle pata ron ponlo. Kedam sanga porahut baithalang so LA Haraghat LA Bokajan LA along bangso portimia ke mang paman pondet penapi ki jutsia phonga bangke dipu LAC abahaphan kedam tang phaikuni ni phaingko ratrok siani taralang so Karbi people's hall along si paman pon. Bangso ho dipu LAC ke parlo Lumbajong Singhason Dhansiri constituency lapen Borjan constituency angkang aradaphan longle pata kapachi endun jiaphan aki joy pensi kedam ke bang lapen ke choki junabar sai thik ponlo. Taralang solong aki joy pen longle pata ke rona hut kadokabe donsuri trokner kep aradaphan longle pata ron ponlo. Bangso hut ke ACCM kaning je pon ke nona phong mate ke chengsi aphong hut lak Asia longle pata ron ponpo lapen ke bangji surihini rain kora pho anikan angbong lak Asia lapen ke bangji ke AC kiliga prang lak Asia ron ponsi kadokabe lak thoma longle pata aki joy pensi ron ponpo pusi CM rong hangpen ningje pon yen pielo lason kanang bong nitum lak Asia ka ki joy pen ki pi phanil tum chesik ponno lapen ke muninge bangke ko lagesi muninge bangke MLA vice kallo MDC vice along le pota aki joy ron nampo la solo gotan yutum dak public and interaction program doji PPA sayang deng long lo malong lema la se along tina consensi 26 consensi long kra troka consensi da yutum damji dam pen si SPDC pen chenglok 30 department in charge Principal Secretary pen chenglok Joint Secretary officers ke doan lapen ke EM CM lapen MLA lapen local MEC MP ke doan ta itum humpi damji 26 consensi cheklo joniang mong nitum petang ji latang det pen Mars cheklo bangke nitum ko discipline lapen longle pata kaselama men pen mondal SK lapen secretariat tangka ke hang dokok lipute sodak pen insai ponji puta ningje thu kebangji surihini ra inkora pho aninkana bangke ke chengsi mate arkoya chiklo pena matsi ke do an MAC EM lapen saipu saipiatum do an lapen sai kam thomkep along pen radatum akira longloma longle langma la so puthak chingki je thanji puta ningje pontu inglong so tum phan ake jo elong le chiri chok sian ke ake jo elong le tangka poisa pinang ne pin bensi pota gipi nona nitum sari kuri 1000 pielo lason kanang bong nitum lagesi ka ke jo pen gipi phanil tum chesik ponno lapen ke muninge bangke ko lagesi muninge bangke MLA vice kallo MDC vice along le pota ake jo ron nampo la solo gotan yutum dak public and interaction program doji PPA sayang deng long lo malong lema la se along tina consensi 26 consensi long kra troka consensi da yutum damji dam pen si SPDC pen chenglok 30 department in charge Principal Secretary pen chenglok Joint Secretary officers ke doan lapen ke EM CM lapen MLA lapen local MEC MP ke doan ta itum humpi damji 26 consensi cheklo joniang mong nitum petang ji latang det pen Mars cheklo bangke nitum ko district planning board along PPI scheme mararatum hala sopin puro nang pia teng pen mate hala tum pen lama chepechoya teng pen kenang sot asayang dengan bangke nitum deng bonpo lapen ke lingkani siang bong hol hai asayang deng tapi chunji phansin nitum claim bonpo pining lag sia pota ron lo muning lag sia pota muning si lag sia pota ningkang thom padun ron pen la thom pota ake joy pen portimia ke ma apleng po bangso hut ke ongdunga radatum chitong dunsi mithang along le pata ake joy pen che endun rinti
News report Harsing Ronghang KATV News. Derani hang LP school ke Hamren constituency ang kang sikido. Bangso school along kisung alama bangki chithandam amasi un iset an pinlo. Langdam polote Hamren constituency along bangki kedam tang ningkaning ko esose pensetami Mangal Singh Timungsi constituency of Harman kaiki rara Harman arjap pidunlo. Bonta Derani hang school bangki misen avar sayamatsi longdundi. Langdam polote bangso school along osomarapan lang ejoy kipajun jiapan langavi. Jong hele phang oksatami school along rihinga me ka jok barla porahut loka charli klim somaratung ang ichar silun penan parke thang natavi bangso puthak headmaster martin ti pen ke thanpona tengke school a hem ke wang jia phansatami akisung thedum athe towar ki miabe non ning krenga porahuda bangke asap muchot seta barla porahuda bangke towar inghan lapen kanglit penan parke thangta damamasi un epusi thanbang pen thanpon towar ta nangli tumta non rang lo theklong lo pen towar condition ke limipin ke sinili ke wang 2017 pen lo pen hot becheng very hot ke dairong sorta chini lo pen limit ha mata face lo in han kang dit la son sinili wang bom lo siprai la son ani sedang ke wang sinili ta ke ong lo si arve lapen han hoke ahotan hoke niliwangan eda sitami dak school kuti te pen nilitung la rong si kabuji serai pen nilitung cerap serai masam si sa Iskula hemalong ahoy apai song setami nang paleji pusi nang than seta non anta nang lelelang lapen an kitun kidang ahem setami avi barpi barso ahem ka jok school osomara tuma bangki ingnama jo bithe bithasi dam nang koklo lasi than bang setami inudvet abangki ka siksakdo lasi ke asia hin pen assistant teacher nang piasonti mesenji pusi ke hang padopon nang piji pu alam do sita nang tanang pelelela lapen ni demil akichin ta ene ko tholmul kan si antun bong amsi kin bong son concrete wall concrete building avela nili ke la inget ke bang ta kahilo lo ya ta ke dolo la si school mission ni pulang te osamar phan pe thagi pulang te assistant mate bahini ba teacher donangji inget bang ke kam ke ong pen pichun e la si tang sikot pen sitala education department pensita assistant teacher nang toy sampai ji ko sinili cheneng rila lasi bangso school along ki charlie osomara tuma phan mesen alo kapa charlie longjia phan KACEM Richard Tokbi ahin pen langpona sonte school pen ka charlie osomara tuma phan ali longji news report KATV News. Kedamtang paikuni ni paingko ratrok ani kang sam por pipe limalong la horijan karbi rong barim along tong sekot pen pherang kiamai badopon karbi anglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen radaphan kamatha pona jok kedamtang paikuni ni paingko ratrok ani japra langso pathua klamalong methang longle methanga hempu amai kapaman pona hut Nagaland border Lahorijan Karbi Rong Barim Arara Phanta Ake Joy pen Longle Pata ki pipona puthak pherang kia melong pen kachuru pajirpon dak la su hormu ningkan ko an ne pen da chibhong onglo apen la dak nitum council sora jakong tala dak mane che sart long pami mi la sonsi alang dulu athila dak ya element ke council phanangi kroi kre element sai dis dak buirui dak elitum Lahorijan la bagan long ai intro charge tum mukhake latum apor pen apor council phan senang chidanji apor pen apor latum council phan senang eteki lasu aja kong aphan ke ber dunji aphan mate ka control dunji aphan isia balance ke banji aphan tum guardian tribe tum stami tum kar be khai tum stami la dak tum ining thin isi pen dak che bohong ching chik pin pen claim lo laso ke claim lo autonomous council pen bangke ilitum alam nang ar ju chitlo lapen ke Tuliram sar ke Dr. Tuliram sar ke non dhul apota ki pige pur thimi ke mang aja kong te pik bu bang ke non si chini lo pinya ni si chini
Purthimia ke mang ke hala ke desrel along le fandat kali. Purthimia ke mang ke hala NC area along le fandat kali. Purthimia ke mang ke hala government land along le fandat kali. Purthimia ke mang ke Karbia khai mate dak guardian tribe mate indigenous a khai fan tribal atum fan along le pota ki pilong ke jad along le tuma khai do rong cho seng rup cho seng bustame pota ka do ka ve pi thai ji ko bang pini dam thor de kalima pini Lahore region Karbi rong barim seng det pen ason akisung alam nang dolo lapen ke matha kisung ahut komara phansi chikidam pomapu sai jogje laso kisung pen ke jogje aphan penang arleng ke thiatum aphan chingkidam nanglo lapen penang an ke theki dinga tum aphan kache thandam ateng pen KACCM Dr. Tuliram Ronghang lamchak kachi pia teng pensi alamchak chepa pleng pon lo puta ningje pontu kan pharo phi tong long ne itum chipure thegoli mo me sen a council mo wang lo prote halaso council si mo itum phanja kong che sart pen alang ni tum risk and pen claim o si nitungi matha banili ge matha a hok peralam amasi halaso ningkan pharo phi non I eme thanga kai le long le ta mo isu kai long ta hai po ning chi bi pen bangke arni sini niang bong mat tim kar biang long tum la son sinil tum hanang che rap lo jenil tum ma town e la so ani pharo ke arni siang bong nil tum jo kota masinang pi tek lu nil tum ha di piniarni purthimia ke mang ke la ana ja kong abi bon busi ma thata hai je rada tum ba adhik tum tak opposition dun lo neli no stame neli ning pahini dolo purthimia ke mang ke ne pedestrian along le mate NC area along jitu government land la high long phansi general sia potta jibon afrang ki pi son those normal la potta si dak autonomous council pen pi jibon pusinil tum matha sitami dak already T state dobom sitame ilitum kaduk kavira chini le je council or non potta nangi pi detta isi jukti do justified kiniani council sor nili tum bhan pota nangi pike lage ene pota kali lage justified lage arondam thor Kebang jilang arni tame khailong ria phan kaching hon pen anso se ke klempon bom jilang pusi ningche thepen kachoro pajel pon dak nili tum karbi rong barim dak Nagaland border ari Dimapur border ari dak si bangpo isia program nili tum thigi dak si rong sor phan pota nang ron lasi la son aporhu non nili aku isialam ki adun kangtung ke lalo pinier ni la ana ki chunde di council ke mentu pena council lo 1952 pena council le laso pena frang da bagan da dulu sta 1952 pena council ta wang bom ajara party tum ta pinangana party tum bang counseling ni long lo son lo ili tum bang ke thek dun long li sita history lo chini lo arju long lo bang che than tame ili tum tame non ke thek dun long au wi tum ta do pik lo lasi jakong kisuman na bangke council atum mane adhek atum bangta 6 sidul jakong ke hang lok atum ta du de 6 sidul ko son si ka che sarji ma de ado ka hal 1951 ba 52 6 sidul nangi budum da ke hang tum dulu hal atum da genuinely se hang lo mission lo pusin ta 6 sidul ke hang ke mission aben 6 sidul do nei laben pinia pota ke long ta 6 sidul jakong pensi long News report KATV News Pinia birta bangkil ansikang tonlo dummi thakmi kardom